Wel, tractor? Farms. Maen nhw mor bwysig I ni fel Cymru. Fan hyn mae'r magic yn digwydd. Y Theatre of Dreams. Lle fysa ni heb cig, llaeth a gwlan. Sa ni probably yn malnourished ac yn oeth mewn ditch yn rhywle yn begio rhyw sais am brichdan prawns. Heddiw dwi wedi dod I ffarm I wneud profiad gwaith, achos fel seleb mawr ar Hansies 40, dwi ddim yn gwybod y peth cyntaf am gwaith ar ffarm. Ac ella trwy gael fy nwylo yn fudr, fedra I ddangos i'r commissioner Iawn, Elen. bod fi ddim just yn heiddi sioe fy hun, ond bod fi angen sioe fy hun, fel Mabinogi, Jonathan neu pobl y cwm. Da ni yn Blaena. Da ni llan. Sori, da ni'n ffestiniog. Llan stiniog, de. Llan. Da ni'n stiniog mewn ffarm o'r enw Ffarm Tisia. Ia, dwi'n iawn o'na, dw? Tisa, de. Tisa. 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 Ia. Ffarm Tisa. Ac ar Ffarm Tisa, mae Bini. Ac efo Bini, mae yna pobl eraill I gweithio yma. Oes. Ti eisiau Oes. mynd pwys yma? Mae yna Ryan. Ryan. Ryan the Lion. Dyna beth da chi'n gael fo, ta? Ydy o'n weithia. llythrenol llew? Nag di. Ond mae'n edrych yn llew weithiau pan dwi'n wedi cael haircut. Oce, lle da ni'n dechrau, Bini? Reit, da ni isio symud bel. So big Un bel. Un bel. Mawr, de. Gareth Bale. Cos Gareth yw nhw fi. Gareth Bale, hey Bale. Hwna dal really funny. O, go da. Ia, gwe da. A beth da ni'n neud, smocio fo? O, gwa seidar yn oes, ti'n Ia, mae yna rhyw afal iddo fo, oes. Oes. O, mae yna sweet. Ynddi. O, hwnna neis. Dio ddim yn neis, ni byth yn bita hwnna. Reis, dwi'n mynd I roed yr hei yn yr heffar, fel maen nhw'n dweud. Ie, diwn o braf I ffarmio. So gwarthag duon Cymraeg pedig reid I hain gar. So, neith Maen nhw'n gorgeous, ynddi? Ynddi, ma' nhw'n reit gorgeous. Ond pan maen nhw'n dod I mewn, maen nhw'n medru bod yn eitha peryg, so ti'n gorau watchad, sti. Ti'n mynd just cael chwarae fo nhw. Dwch ta. Dwch ta. A dyn, hwn di bwyd organic, Elen, Ifan a Sara. O, neis. Oce? Dyn A ti eisiau dod I agor hwn wan? nhw'n gael bit o chips? Hwna di chips nhw, Hwna di chips nhw, o, dwi'n dall. Na I drio pethau hwnna wedi. Ti eisiau dod I agor hwn wan? Ia. Oce. Go for it. Mae hwn yn test I ti gar. Ti'n ofn? No, terrified. Pwysio fyny wan. Galad. Ia. Agor. Ia? O, smooth action yma na. Cerwch o ma. O'na. Iacha. Mae eisiau bwyd, oes? Mae eisiau bwyd, ond mae bach yn ddigwylydd. A mae fler yn bita, de. Metha bod ti'n driblan bach, de. O, mae'n gael o'n bo man. O, iawn, chip. Nath atab, jyst I gwybod. Amser I gael one-on-one efo Ryan the Lion. Iawn, Ryan. Iawn, sut mae'n mynd? Iawn, ia. Diwn o braf I ffarmio. O, fy'n be? Lle braf hefyd. Ynddi, champion o le. Be da ni mynd I neud rwan, Ryan the Lion? Da i jyst mynd I ffidio defaid rwan, de. Amser ffidio rwan, de. Mae nhw Na, bwyta met. orangutans, de. O, Mae nhw yn, de. Go iawn, hwn. mae defaid yn bita orangutans. Ynddi, Sut fath o ffarm ydi hwn? Fam galad, fam mynydd, de. Ffarm galad. Lle da chi'n ffidio orangutans I defaid chi? Do. Ond jocio oedd Ryan achos roedd y defaid yn lyflu.
Pwy di'ch punk yma, y mam? Ia, y fam, ia. Marcio da ni. O, nath i'n neud o'i hun? Ti'n gweld ei chlystiau hi? Ia. Maen nhw wedi cael eu torri O, mewn ie. siap gwahanol. So mae hynna yn golygu na bod hi'n perthyn i fferm Tisa. Ydy'ch glan yn troi mewn i jumpers neu beth? Ia, mae'n wlan eitha tew. Mae'n neud carpedi. Trwchus. Trwchus. Ti'n cael dy gneifio, Gar? Ti'n cael dy gneifio? Cos dwi'n gweld bod gen ti dipyn o wlan. Na, dwi'n just mynd i barbwr sy'n dre. Sit, a wal. Gwad, a wal. Hyp, hyp. Ti gwrando fel la? Be dis di? Ti gallu gwrando fel la? Oh my god, mae ar y wal. Nes ti ddweud ar y wal, mae ar y wal. Mae'r wal yn mwncw. Di? O? Ia, dwi'n gallu gwrando fel yna, dwi'n meddwl. Reit, ti eisiau mynd a wal, ta? Oce. Ryan, ti genuinely disgwyl fi cerdded all the way mwncw? Do. Mae dipyn o cerdded yn ffarmio sti. Be rwan, Ryan? Ryan! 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 Efo fi. What's going on? Diolch yn dim oed ma! Go on, dos i fewn, Chief. Dwi'n meddwl bod nhw'n ofyn fi. Di hwn, ddim. O. Ti'n gwybod edrych ar ôl y tir hefyd, dweud? Wyt, y pridd yn y tir, de. Cos mae'n sych ofnadwy ar y funud, da ni wedi cael glaw o'ch stalwm. A da ni wedi rhoi y tail. Ti'n gwybod ni'n sôn am y tail am y pwpws a ddoe a ni'n rhoi o allan ar y ceia mali. A wwan, da ni'n desbret am law, Gareth. So dwi eisiau ti gweddio am law. Ar ôl awr calad o waith, just amser yn banad cyn mynd adra. Dwi'n mwyn gweld lle ddechrau, dwi'n dysgu gymaint. Dim gymaint gen o'ch di, Ryan, ond definitely gen o bini. A chydig bach gen o'ch di, ond dwi'n mwyn gwybod os i gymryd chdi serious neu ddim. Dwi'n fa. A mae di dechrau bwrw. Mae di ddechrau bwrw? O, mae rai bod chdi dod o look i ni le. O, mae'n mynd i stormio, yndi? Ynddi, dwi'n meddwl. Mae hynna'n briliant. Ynddi, briliant. Ti di dweud bod chdi eisiau i bwrw trwy dydd a mae'n dechrau bwrw rwan. Ynddi, ynddi. Timing. Lle gawn ni shots amazing. A dyma nhw, y shots amazing nes i ofyn wrth Andy i ffilmio. Nath o'm really gael yn byd amazing, just blaen a ffestinio yn y glaw. Esgus fo oedd bod ar ffilm set y pethau maen nhw'n defnyddio llefrith yn lle dŵr, achos dydy dŵr pan mae'n disgyn ddim yn really dangos i fyny ar camera. Ond sbiwch ar hwn yn slow-mo. Waw, drip drop. Dwi wedi cael hwyl ar y ffarm ac oedd o mor braf cyfarfod bini. Ac wrth gwrs celt y ci. A dwi'n mynd i fethu taff y ci ac oedd o mor rili licio i. A Ryan the Lion o Rhuthun. A'r gwartheg i gyd. Ac wrth gwrs o defaid. Mae ffermydd yn briliant. Ond maen nhw'n drewi.